Falam Net thazaang in pe ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Falam Net hmin in nan kut nem ka lo kai. Tuiṭum cu thuthang tel loin Doctor Reverend Rual Uk ih hell ram mi a thlakmi pahnih ti a si ding. A ropi nasa ke. Sia Rual Uk hi Pathian thu lam ih ka rinsan zetmi pakhat a si nain, a tar hnu cun amai ruahnak fate takte lawng hi a fehpi ti. Tu ahcun rinsan ngaingai te tlak nawn lo bang tin ka hmu thlang. Hell ram a thlakmi hmaisatu kan ngai hrih pei. Cucaah Joshua Van hnak hi thi sehlaw hell a kal lo ahcun a mak lai. A hei thi rih lo si ko. Mino hna, ṭha tein nan ngai maw? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. A thurtertu vialte cu kan i thenh ding si. Ṭhetu te hna kan suai, kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si. Aw, kan theih zo bangin Joshua Van hi a tattoo ruangah hell ram ah a thlak cih. Halkha ṭong a thei lo kan um pangah ka vun let hrih ding. Joshua Van hi thi sehla hell ram ih a tlak lo cun a mak ding. A thih hrih lo ruangah hell ram ah a tla hrih lo. Mipi pawl ṭha tein nan ngai maw? Hi kan taksa hi Thiang Thlarau biakinn a si. Hi vek ih ṭophnop tak ih tuah ding a si lo. Kan taksa in ṭophnoptertu cu kan thianfai ding a si. Pathian Thlarau biakinn a si ruangah hi vek ih bal tak ih ret ding a si lo, tin a rel. Tattoo suai hi thil ṭha cu si lo e, keimah rori khal in tattoo suai ka duh lo ih ka taksa khalah tattoo a um lo. Asinain rundamnak thawn ziangso a pehparnak um? Leilung tlunah tattoo hi ceiawknak phunkhat in an hmang thlang ih cuih ceiawknak san tiluan cu rundamnak thawn zianghman a pehpar awmi um lo. Nunau in an mithmul mawi lo khi tattoo thawn mawi takin an tuah ih zianghman an rundamnak thawn a pehpar aw lo. Ceiawknak ih an hmanmi hi na soisel a si ahcun na ceiawknak pawl kha pakhat hman hruh hlah. Na coat angki mawi taktak tla kha a lo soisel duhtu hrangah cun hell ram ah an lo thlak ve thei ho khaw. Pathian sersiam dan vekin kan taksa hi um seh na ti len cu na sam khal met hlah, na khabe hmul khal na met lo pei. Judah mi pawl vekin na zuah a ṭul ding. Na nupi fanau pawl in teh sam henanak le sam dumnak an hmang maw? Khami an hman a si len cu na nupi fanau pawl kha hell ram ah na thlak hmaisa bik a ṭul ding. Hell ram sang ka tawh le vanram sang ka tawh hi na ta a si lo tikah zohman hell ram ah na kuat thei lo ih vanram khalah na kuat lut thei lo ding. Tun ṭum a ka soi tur hi cu kan Chinmi a viral mek tattoo thu a ni ang. Kan unau Halkha Evangelist Doctor Rual Uk chuan heti hian a sawi. A sawi te chu kan lo ngaithla phawt ang aw. Cucaah Joshua Van hnak hi thi sehlaw hell a kal lo ahcun a mak lai. A hei thi rih lo si ko. Mino hna, ṭha tein nan ngai maw? Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si. A thurtertu vialte cu kan i thenh ding si. Ṭhetu te hna kan suai, kan sian ding si lo. Thiang Thlarau biakinn si. UFC fighter Joshua Van hi thi selang cun hell a tlak lo cun a mak khawp ang, a la thih lo vang chauh a ni. Mipui ho ṭha deuh in lo ngai em? He kan lei taksa hi Pathian Thlarau biakinn a ni. A tiborhhlawhtu zawngzawng kan thenfai tur a ni. Engvang nge tih chuan Pathian Thlarau biakinn a ni, a ti a. Taksa cunga tattoo ziah hi keimah pawn ka pom lo va, ka duh bawk hek lo. Mahse, chhandamna nen engmah an kaihhnawih lo. Joshua Van chu hell ramah a thlak hmiah mai. Doctor Rual Uk hi a hmaah chuan ka lo rinchhan em em a, tunah chuan a tar aa tawh niang. Tattoo vang mai hian hell ah mi a thlak mawlh mawlh a, a rinna te pawh a thlauh a ni lo maw? Johan a bung 3 chang 16 ah chuan Pathian in khawvel a hmangaih em em a, chuvangin a fapa mal neih chhun a pe a, amah a ring apiang chu thi loin chatuan nunna an nei ang a ti si a. Amah ring apiang le tattoo ziak lo zong chu chatuan nunna an nei ang tia thlak a ngai ang. Engvang nge tih chuan Doctor Rual Uk chuan tattoo ziak zawngzawng te chu Doctor Rual Uk in hell a thlak vang a ni. Heti hian ama tan liau liau a thlak a ngai ang. Tu ah cun Reverend Lalneikhup ih ṭongkam kan ngai hrih pei. A hmaisa ah thukam hlun lai ih tattoo an rak hman dan le tu kan san ih tattoo kan hman dan hi a bang aw maw kan ti sin, a bang aw lamlam nawn lo. Kha thukam hlun ahcun kan theih zo vekin mithi hrangah lo len an milem biaknak thawn pehpar ih an rak tuahmi thil a rak si. Tusan ah tattoo kan tuah tikah biaknak thawn pehpar in kan tuahmi a si maw kan ti si len, tu kan san ahcun a si hnih khat tla cu rak um men mah na, mah lawngte a tlangpi thu tattoo kan tuahnak san hi biaknak thawn a pehpar nawn lo. Tulai kan san ahcun i ceiawknak pakhat maw, lo len sital pakhat maw, mawinak pakhat maw i kan hmanmi kha si. Cun thukam hlun ih tattoo an rak suainak san le tu kan san ih tattoo kan suainak san hi cu a dang aw verver timi kha fiangten kan hmuh theimi si. Tulai san ahcun mi ṭhenkhat tla cun an taksa ah bol si maw, lo len hmasi si maw, lo len pangai lo deuh thil a langmi a um ruangah cumi hupphennak ah lo len cumi mawi sawn ih langternak dingah a tuahmi tla an um. Cun a hleice in nunau pawl tla cu ti mithmul ah tla, mithmul tattoo tla khi um cu khati vek ih taksa ceimawinak ding hrang ih tuahmi khal a um. Ziangvek a si khal len tattoo cu tattoo a si. Tattoo hi sual a si maw ti ahcun a tattoo hrimhrim hi sual a si lo. A tattoo hrimhrim ah hin sual a si va tinak ding kha tulai san ahcun a um lo. Amah lawngte tattoo kan suainak a san kha a thupi sawn ih, tattoo kha amah hrimhrim ah a sual lo ih, kan suainak san ih zirin a sual thei, a sual lo thei. Curuangah ziang ruangah tattoo kan suai timi a san kha a thupi sawnmi kha si. Milem biaknak thawn pehpar ih tuahmi tattoo a si ahcun a sual, tuah lo dingmi a si timi kha hmaisabik ah fiang sehla. Milem biaknak thawn pehpar si hran lo ih, kan taksa hmun pakhatkhat ih a remcang lo deuh, zoh a mawi lo deuh mi pawl von khuhnak dingah maw, lo len ceiawknak sital pakhat vek ih kan tuahmi a si ahcun a tattoo hrimhrim kha sual va ti ding kha a um lo. Sual a si lo kan ti ruangah Khristian pawl in kan tuah ciamco ding ti ih tuah ding ih thazaang pek awknak khal a si cuang lo ti khal kan theihtel dingah a ṭha. Tulai san ih tattoo kan hman dan cu a tlangpi thu in ceiawknak lo len sital thawn pehpar aw ih kan tuahmi a si ruangah kan Baibal in zumtu pawl kan ceiawk dan ding ih in zirh vekin thil ziangkim ah hin a zoh mawi, zoh rem ih cei aw ding kan si. Tattoo lo khal, tattoo khal sisehla, a luarkai tuk, a luan tuk, zoh mawi lo khopkhop, pangai lo tuk, over ih kan tuahmi thil ziangtinkim kha cu zumtu hrangah cun kan hrial dingmi thil a si timi kha kan theihtel dingah a ṭha. Paul in Korin mi pawl hnenah hi kan lei taksa cu Thlarau Thianghlim ih biakinn a si zia a simi, Thlarau Thianghlim ih biakinn a si vekin hi kan lei taksa hi Bawipa ih sunlawinak hrangah hmang ding khal kan si. Curuangah hin hi kan lei taksa par ih kan tuahmi hi Pathian sunlawinak a kengteltu a si maw? Lo len Pathian sunlawinak phen theitu thil a si maw timi kha kan cek phah ringring a ṭul. Curuangah a netnak ah a tawi zawng tein run khaikhawm sehla, tu kan san ah hin tattoo hi sual a si maw kan ti a si len a tattoo hrimhrim hi sual a si lo. Sual a si lo kan ti ruangah zumtu pawl in kan tuah ciamco ding tinak a si cuang maw? Si cuang lo. Tattoo siseh, thil dangdang khal siseh, kan tuah ding tikah kan ruahtel ringring ding a ṭulmi cu ziang a si? Hihi ka tuah ṭulmi thil a si maw? Khrih hmel phen theitu a si maw? Tuah ding ih in turtu hi ziangha a si timi thupi zet. Kan taksa ah langmawi lo deuh maw, semrem lo deuh maw a ummi khuhmawinak ding hrang a si ahcun thil awm zet a si ih, mah lawngte cowboy si duh maw, lo len mi ih mak ti duh hrimhrim si maw, dangdai duh hrimhrim si maw ruangih tuah kan duhmi a si ahcun tuah ding ih in turtu kha turtu dik a si lem lo. A fiang bikmi cu na tuah duhnak san kha Pathian duh lo zawng thil, Pathian huat zawng thil a si ahcun cucu a sual lellel a si. Curuangah tattoo hi sual a si maw kan ti ahcun amah tattoo hrimhrim hi sual a sinak a um lo. Zumtu pawl in kan tuah dingmi a si maw ti ahcun in turtu ih zir, kan tuah tumnak san ih zir a si. Nangmah pumpak in himi cu thutluknak na tuah thei. Na tuah hlanah ziang ruangah tuah na tum, na tuah duhnak san kha ziangha a si? Pathian hmel a phen pang kem, Pathian hmel a phen pang kem, thil ṭul tuk teh a si maw timi kha kan ruat hmaisat ih ciamciam te ih thutluknak kan tuah dingmi kha kanmah ih kan ṭuanvo si. Lungawi. Reverend Lalneikhup ih relmi hi a fiang tuk lawmmam ih, ani relmi cu kan let duh nawn lo mai ding. Kan thu a sau tuk ding ruangah thudang ah kan lut hrih ding. Tu ahcun Doctor Rual Uk ih hell ram a thlakmi a pahnihnak kan ngai hrih pei. Kan Lai Baibal thiang a kan lehpiaktu Laimi kan pa bak. A fimnak le a thiamnak cu ka upat lawlaw. Asinain a zumhnak tu cu sorry bak ka timi si. Zeica Lai Baibal thiang kan lehpiaktu kan pa David Van Bik nih, "Khamh hngal cu ning hngal a si," a ti cu te. Kan nun sungah khamh hi hngalh khawh a si lo timi kalpitu si. Cucu Baibal cawnpiaknak in za ah za lam a pialmi a si ti hi fel tein Baibal in ka hngal. Cu ruangah cun a ngaihchih lo ahcun a thih tikah hell a kal bak lai ka timi si ko. A ṭong thei lo kan um pangah kan run let hrih ding. Kan Lai Halkha Baibal in letsaktu Reverend Doctor David Van Bik hi ka upat lawlaw. A thiamnak khal ka upat nasa. Asinain a zumnak lawngte cu sorry rori ka timi a si. Ziang ruangah ti a si len, Doctor David Van Bik hin rundamnak thei timi cu mi hngal ti a si, a ti. Himi zawn ah hin Doctor David Van Bik ih ṭongkam hi pakhat hman theih ding a um lo ih, a canganmi khal theih ding a um fawn lo. Reverend Doctor Rual Uk hin video si maw, ca a nganmi si maw, a hmuh lo a si ahcun ka zum thei ngaingai lo ding. Ziangahtile amah hin hell ram mi thlak a hmang tuk ih, Doctor David Van Bik khal hi hell ram ih a thlak duh ruangah tla si men thei, asilole an thupommi bang aw lo tla a um tla si men thei. Kan nun sungah hin rundamnak hi thei a theih lo timi fehpittu a si ih, cuih a thupom dan cu Baibal in simfeng dan ahcun za ah za lampialtu a si tiin Baibal in fiangtein in sim tiah a rel. Curuangah a sir awk lo a si len cu hell ram ah a feh tengteng ding tiin hell ram ah a kuat lohli men. Hi thu hi cu react ding a um lem lo ih, kanmai zum dan in kan ruat men ding. A thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti si len, ka man caan tete ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.